Gelin söyleyin bulamaz. Bizim kanalda hoş geldiniz. Neden unutmamız? Yasemin. Biz bugün nasıllıktayım. Üstüne salat, su koyup bir tübüge el koyamız da sonra ne soramız? Kim sonunda kalıp kalat, soğan su sasılar. Adım jazgı esirk. Или жазды еске аламыз ба? Жазды естелдік. Давай сыйлай жасаймыз ба? В общем, короче, мына шарларды бір-бірін ішіне былай салады. И получается, бір-біріне қапталған шардың ішінде су тұрады. Я? Я. И мына жоғарға іліп қоямыз. Байлап. Я орындыққа отырып, біртіндеп былай пышақпен кесіп, ең соңында кім қалады? Сол үшін суға шомылайын деп тұр ғой, я? Иә. Ешқандай реніш болмайды ғой, егер соңында қалып қалған адам шомылса, я? Иә. Жоқ, мен деген болмай ма? Короче, на шарик начнем, по шарик сделаем. А еще по одному шарик сделаем. На. Так, раз. Вот и она говорит. Повезло. А что? А что? Ты же кубик тесет, мы разом. На жігітті үйірсіге дөстіп кетті енді. Давай, ма, мен көмектесем. Мама, нан саңыз. А, нан ма? Давай, бетім ұрлады. Аш, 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 аш. Бесімді аша болақтан отырмам. Сосуан құсырып қалды. Бетім. А, айбатқа бермекшісің бөріп? Иә. Ото бізге... Әсез, машып тұрады, сен салып тұрасың. Енді болған су қоямыз. Кеттік. Контрадыр қалай болып шықты? Әлі болып шықты, разын свет болып. Қалын қатты болып тұр. Ішіне толып. Ечіне сыр болып тұр. Қана? Так, тұр. Достар, біз шардың ішіне суды құйып көрдік, но бірақ құйылмайды екен. Сондықтан біз шариктерді жеке-жеке ішіне су толтырып, сосын шардың ішіне суды жеке-жеке құйып, қазір ваннада ойнайтын боламыз. Кеттік. Біздің ойынымыз ваннада жалғасатын болады. Қазір мама бір мускарын қояды, и сол мускарын мен таппасам басыма су кетеді. Давай ландыр қойды. Су жарылады. Білесің мен ойымды? Білемін. Давай. Сұратын сайын. Мама, енді мен. Айару. Өлең білесіңдер ма өзі? Білесің. Так, басқа өлең болса. Нан білесің ма?
Arkadaşlar. Ya da kabilem. Ay. Кәс, айышты көрәмиз инде. Э, сартан да баманы. Şik oldu dur. Mama ben kurtuldum. Давай келесі. Mama niye? Niye saldırdın? Молодец, біледі екен. Сол үшін саған. Сарик зарылмайды. Бонус! Мама! Это игра, детка. Но мен сол мақылайып тұр бой. Уй-лай-лай. Айш болды етпісі. Уй-лай-лай деген қандай өлең ол. Айш! Бүгін шоматтым болдым бір екен жақсы болды. Ең үлкені. Енді соңғы шар. Ең үлкені. Кеттенім үстіндерім Осымен біздің ойынымыз аяқталды. Сіздер біздің видеомызды соңына дейін көрген болсаңыздар, сіздерге рахмет. Бізге подписация етуді ұмытпаңыздар.